Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sappo-sappo kumaneng silessurekku, pada engkasiki siruntu di channel Tamaneng, channel Dakwah Tauhid Bugis, yang alhamdulillah hari ini kita ada di segmen yang istimewa, Ustaz. Kenapa disebut segmen istimewa? Pada-padanna biasanna, pakkutana misalnya dijawab, iya, terkait dengan hal-hal yang bergesekan dengan tauhid. Dan alhamdulillah pada hari ini engka ceddi program baru kayaknya ini, Ustaz, ini baru. Kita langsung dapat bendanya, Ustaz. Iya. Jadi biasa maccarita tentang baca-baca, jima-jima, pada-padanna sesuai engka anu tadi baca-baca apa ya? Bah. Iya. Kalau biasanya, sappo-sappo kumaneng biasa kimita di channel-channel yang lain mungkin unboxing-unboxing HP, Ustaz, motor dan lain-lain. Nah, kalau di channel Dakwah Tauhid Bugis, pada-padanna sesuai ini anu tosi, Ustaz, unboxing jima-jima. Jima-jima. Jima-jima atau baca-baca. Jadi sappo-sappo kumaneng, ya, de tu bisa makkeda aga lise'na ya de box e. Nanti insya Allah akan dijelaskan oleh Ustadz apa isinya dan apa kira-kira kegunaannya biasanya, Ustadz, ya. Iya. Karena iyaro biasa ta baca-baca, biasa tu dipakai untuk pakai-pakai urane naseng, pakai-pakai sugireng, Ustadz, ya, iya, salamakeng. Salamakeng. Dan kalau ini insya Allah nanti mungkin Ustadz yang jelaskan kira-kira peruntukannya untuk apa. Pokoknya kawan, Ustadz. Iya. Iya. Tapi apa, Ustadz, barangkali bisa kita mulai. Bah. Oh. Ya. Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Jadi, selona engkaki bukka seddi baca-baca. Musahoro ye. Oh, napake tauwe. Nalai pake-pake urane, pake-pake asalamakeng, pake-pake supaya dakkitangi. Iyana masyahoro nabaca. Mega laingnge, tapi ini salah satunya. Matebbu to apa? Iya. Jaji, biasanya ye nabaca narekko tungke-tungke motoi. Oh, jadi kalau ele, Ustaz? Oh, ele motoi, moto tinroi, nabacani. Oh. Kalau no pole bolana, nasele bolana, nabaca si. Atau kalau nere siruntuk, ya, pada-padanna atau misalnya orang-orang yang memiliki kedudukan. Iya, Ustaz. Akkatana, Ustaz. Iya. Supaya dia memiliki, apa, disegani, dakkitangi. Oh, wibawa, Ustaz. Iya. Iya. Jadi, ya, napammulai nasaba bismillahirrahmanirrahim. Jadi, biasanya baca-bacae atau jima-jimae di antara rekeng carana iblis, iya, pakai beling-belingi, apa, umat sellengnge. Iyaro tetap ada engka baca Quranna. Tetap betul pammulai bismillah, Ustaz, tetap pammulai nasaba bismillah. Iya. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Ya, dibaca nih. Sebelum kita baca, jadi pastikan bahwa kita sudah, nasaba makkokkoe pura massempajang subuh, iya, Ustaz, kita sudah membaca zikir pagi. Nasaba iyatu baca-baca iyarega jima-jimae, direkeng mantra, iya, Ustaz, pangolli jing, oh, pangolli setang. Jadi, pappana dibacai, mangolli. Ya. Jadi, setiap mantra atau jima-jima atau baca-baca itu mengandung jin. Jadi, setiap diucapkan, diucapkan. Mangolli toni, Ustaz, mangolli toni. Oh, pantas tappa jago sih. Jadi, kita setelah membaca zikir atau kita membaca bacaan yang mudah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim." Jadi, purana mabbismillah, nabacani makkeda, "Nurung Muhammad, nurung Allah Ta'ala. Engka ri aleku," ya, engka ri aleku. Oh, mabbicara Ugi metto, Ustaz, di. Iya. Dipake-pake Ugi metto, ya. "Nurung Muhammad, nurung Allah Ta'ala, engka ri aleku." A, I, U. Alepu tuona Puang Allah Ta'ala, tettong ri oloku, ri lino lettu ahera. Kun fayakun. Oh. Ya. Jadi, di aga, kita bahas dulu jadi, iya, satu-satu. Iya. Makkeda Nurung Muhammad. Jadi, keyakinan ini tersebar di kalangan masyarakat Bugis, bahkan di luar daripada itu, tentang konsep Nur Muhammad. Nur Muhammad. Nur Muhammad. Padahal narekko makkitaki ri agamata, ri hadis, tentu kalau ki mala direke akkatenning pole ri agamae atau pahang, tentu engkapa sanresenna. Sanresenna ri lalenna agamata, iyanaritu Akorang, hadis. Hadis, iya. Narekko massappa ki aga we dalileni Nur Muhammad, degaga dalile. Sangadinna engka seddi hadis, iyanaritu terkenal dengan hadis Jabir. Jabir, Ustaz. Jabir. Ri wettunna makkutana Nabitta, Iya. makkada aga pammulang diciptakan, pancaji. Iya. Makkadani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma khuliqa nuru nabiyyika ya Jabir." Bettuanna iyaro pammulang pancajie iyanaritu Nur Muhammad. Ya. Nur nabimmu, maksudnya Nur Muhammad, wahai Jabir. Iya, Ustaz. Tapi iya narampe panritata, itu hadis palsu. Oh, ne matebba apa lala dalil biasa, di? Ini inti, dalil inti. Iya, iya, iya. Dalam akidah Nur Muhammad. Ini dari hadis palsu. Kemudian, selain palsu, mungkar. Magina mungkar? Nasaba bertentangan sibawa aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Ustaz. Ya. Ko makkeda Nabitta, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, puada, "Qul innama ana basyarun mislukum." Puada Muhammad, makkeda iya tau pada-pada iko tu mennang. Bettuanna ko tau, dia tercipta dari tanah. Bettuanna dijajiang, dia dilahirkan melalui rahim ibunya, bukan dari cahaya. Pada-pada iye keyakinannya. Iya, pada-pada katanya iya, dena sadi. Jaji iyaro haddese'na sanresenna iye pahangnge, pole ri haddese palsu, selain palsu mungkar toi nasaba bertentangan sibawa aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Jadi setengah-tengah dia matu dia dipakai sebagai dalil. Pahangnge Nur Muhammad. Iya. Nur Muhammad, nurung Allah Ta'ala. Kalau nur Allah Ta'ala, Allahu nurus samawati wal ard. Engka ri aleku. Ya, engka ri aleku. Bettuanna engkai maddilala ri watakkalena. Wih, wah. Kak keren itu saya di sana mungkin. A, I, U. Oke, oke. A, I, U. Alepu tuona Puang Allah Ta'ala. Iya, iya, magello dibahas sih. A, I, U. Nasaba makkedai alepu tuona Puang Allah Ta'ala. Tettong rioloku ri lino lettu akhirat. A, I, U, iyaro idi marissengengnge, yakko puraki magguru anu, baca Quran, tajwid, iya, ya. Betul, Ustaz, iya. Makkeda duang rupa. Engka diaseng alif, iya, Ustaz. Engka diaseng hamzah. Hamzah. Iya. Ya. Engka diaseng alif, engka diaseng hamzah. Na iya alif lettoi, hamzah lettoi. Iya. Nah, narampe panrita bahasa Arab e makkeda alif, ya, atau hamzah, ya, harfun yaqbalu al-harakat. Bettuanna huruf yang menerima harakat. Menerima. Itu hamzah. Ustaz. A, I, U. U, iya. Ya. Yakko alif, iyanaritu harfun la yaqbalu bihalin. Bettuanna hurufu yang tidak pernah menerima harakat sama sekali. Degaga, Ustaz, degaga tanra bacana. Degaga, de wedding dibaca. Jadi, sukun terus. Iya. Jadi mate matteru-teru. Mate matteru-teru, Ustaz. Heeh. Mate ni. Nah, makkeda alifu tuo. Nah, alifu de nengka na tuo. Selalu mati. Kalau dia guru ngane tajwid e makkedai huruf mad. Iya, mad terus. Mad. Iya, iya, pun dipakai ko engka diolona. Iya. Engka mad diolona. Makanya makhrajnya assurenna rekeng iyaro hurufu narekko magguruki. Iya. Teppu-teppunna hurufu e. Iya. Hamzah itu huruf halqi. Iya, Ustaz. Aqsal halq. Menessa, iya, keluar. Yakko aga senna alif, makhrajnya al-jauf. Maka di bawah ulama, rongga mulu bawang. Iya, rongga, rongga. Maka dia a. Iya, iya, iya. Ya, tellu tu tellu. Waw ya. Iya. Misalnya kalau ya di, kalau waw ku. Betul, jadi, betul. Dia nengka na tuo. Dia rongga saja keluar. Jadi de na tongeng makkeda a, i, u. Kecuali ko makkeda hamzah. Hamzah engka harakana. Iya. Kato tu laing makkeda alepu tettong de gampunoi. Padahal alepu Matuttu. Mate tuttu, de' nakena tu. Itu alepu e. Ya, ini kayaknya yang harus dipahami, ya, iya, oleh masyarakat. Artinya ditinjau dari berbagai macam disiplin ilmu, siladeki runtui, aga senna, yang bisa menguatkan i. Iya, Ustaz. A, I, U. Yamina alam makkeda ero alif paling tinggi. Langsung Puang Ta'ala. Alif Puang Ta'ala, Ustaz, di. Alepu tuona Puang Allah Ta'ala tetto rioloku ri lino lettu ri akhirat. Bettuanna nala pallawa. Oh, nala pallawa iyaro Puang Allah Ta'ala, Ustaz, di. Nala pallawa ero alifu e. Napa makkedai kun fayakun. Kun fayakun bettuanna jadi, maka jadilah. Jadilah. Iya warekka de' wedding idi puadai. Nasaba degaga wedding rupa tau yarega anu appancajingenna Puang Allah Ta'ala wedding puadai adae. Na iya adanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mi wedding makkeda kun jadi, fayakun maka jadi. Jadi. Jadi rupa tau e makkedaki jadi, tapi de' najaji. De' najaji. Jaji ye adanna Puang Allah Ta'ala. De' wedding nala, de' wedding napake rupa tauwe. Saya, anu tu, ko runtuki baca-baca atau, iya, nah, pasti akhirnya makkeda kun fayakun, kun fayakun. Selalu ujungnya itu, iya, selalu ujungnya. Maksudnya makurang-kurang masa dia nak kun fayakun. Iya, atau makkeda barakka la ilaha illallah. Barakka la ilaha illallah. Jadi ini salah satu baca-baca, pake orane, supaya dakkitangi disegani. Iya, Ustaz. Ya, pake asalamakeng. Mega turunanna. Nah, biasa nabaca ko moto tinroi, ko atau lona selebelana. Jadi akkattani, Ustaz, baca-baca margurupang sadi. Iya. Pada-padana denre tasengngi makkeda ko dibacai, barakka masi runtuki sibawa tauwe weddikki nakkitangi. Iya. Ko lonoki pole bolae, mangatta de' to gaga balaka pang, iya, sadi, kenna-kennaki. Baik, sappo-sappoku maneng, alhamdulillah, iyanaro denre penjelasan Ustaz e, pada-padanna esso engka baca-baca dibukkakakki. Barakkuammengngi engka to jima-jimata ditaruh-taruh di bolata, lo toki dibukkakak ko iyede, insyaallah silakan dicantumkan. Nanti juga pihak dakwah Tauhid Bugis akan mengontak langsung. Barakkuammengngi ero jima-jima Ustaz, pole sappo-sappoku maneng, wedding dibuka ko dipalebbang, supaya jena nancaji lasa Ustaz di tengah masyarakat. Jadi kita, apa, buka seperti ini, reke dibaca tacci-ceddi nappa ditetangana agamae. Iya. Tennia bettuanna supaya tapake baca-baca de. Iya. Jadi dakwah Tauhid Bugis berlepas. Betul, Ustaz. Jangan sampai engka pake guna salah. Iya, Pak, iya, sebenarnya contoh buruk, contoh yang tidak bagus. Contoh yang tidak bagus. Dacueri. Makanya dibukakakki. Ya, tosi salah paham. Iya. Bagus baca-baca. Bukan bagus baca-baca dakwah Tauhid Bugis. Jadi kena panres itu. Baik, makessini kapang Ustaz, madecenni kapang. Bah, iya. Insyaallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Jadi sappo-sappoku maneng, iyanaro kapang dirampe-rampe di segmen saya kali ini. Dan insyaallah pada segmen-segmen berikutnya juga akan kita banyak membuka, Ustaz, yang seperti ini. Pangkata tu biasa sudah ponce-ponce. Ya, termasuk tennia baca-baca, pake-pake, iya, tapi dan seterusnya. Oh iya, bagus, Ustaz, insyaallah. Benar-benar. Dan diharapkan maneng anutta partisipasita barangkali engka mopa nataro-taro tomatoe, itu dissa guna-gunana daripada makkasolang. Tatiwi ni mai atau takkiringanni lao ko mai na pada-pada dicurita saddi dijelaskan agama. Baik, terima kasih banyak. Cukup untuk segmen kali ini, Ustaz. Alhamdulillah. Kita tutup dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi.